Seneta wa kaunti ya Meru, Kathuri Murungi, augite Jumatatu ageetia mariitwa ja mirandi iria iriti ni kigina kia thirikari ya kaunti ya Meru. Kathuri augite kuri na mwanya jumunene gatigati ga Control of Budget na Auditor General, na kuu kenda kumenya uma kethira mbecha cia Meru ni itumiri bwega, no mwanka Mumeru oonwe mirandi iria irite mbecha iu. Nongerete na kuuga we ati na wiru bwa gutuika gavana kithuranone twitite, indi akeja kwithirwa akethirwa ari ndebene, bakamenyana na uria ukethirwa akirwira giti kiria akethirwa agicwaa. Mutugi Kare nacio tariria. Riboti ya Meru ya mwaka jwa thirikari jwa 2023 gwita mwaka jwa 2024 ya Control of Budget ithirite ikirekerwa. 128 million ciri ina njara uu. Ugwe ugeeta kwandikwa ngugi na wamba gwitua mbi kia mbere, ti akaunti yaku ya banki, kenda wikairwa mbecha. Kii gigatuma 128.2 million itwikaire ina njara? Gutwika i mbecha iti na mbio, iti na accountability. Utithingatira wona nu uriirwe na nu utariirwe. Kaunti yetu ya Meru yonekana ni iruurite akaunti 29 na MFP sheria ciayo yayanire irauga o kaunti ni ithirwe yina akaunti imwe Central Bank. Turuurite akaunti 29 ki Commercial Bank. Ndienda uburia atiri, kinya mwarimu uyu wetu akethwa aruurite saiti ya akaunti 10 ndene ya cukuru, kwi mantu yethwa yaita abo ya antu betu? Akiariria riboti iji ya controller wa budget, seneta wa Meru Kathuri Murungi ariuga controller wa budget ti wa auditor general. Aria akua ngugi ya controller wa budget ni kurekeria kigina ki, nayo ngugi ya auditor general ni we utegaga utumiri bwa kigina kiu kirekeretue. Controller wa budget ti we mutari o mathabu ja thirikari. Ngugi ewe ni kwewa requisition, kana county ikauga itukwenda kuthithia ABCD. Bauga ibakwenda kuthithia ngugi iria bakwenda kuthithia projects, bagekira kiri system, bakanenkerwa mbeca iriku, iu bageta kuthondeka. Ura tutegethirwa mbeca itumiri bwega. Auditor General akeja kwonethera mbeca ici cionthe cianenkanwa cia Meru, iciraitire ngui bwega kana itaitire bwega. Kuringana na ugambi bwa Kathuri, ariuga ni ma kigina kia Meru ni kirekeretue, indi akiukeja kwithira ni gitumiri bwega, ni bethire bakiewa mirandi ya witi na mbere iria ithirite ikiritika. Ngwigitue narua kwina uria mbeca ici citumiri bwega Meru. Ni ethwa icitumiri bwega, next week on Monday, itunenkerwe list ya projects iria mbeca iu cionthe 12 billion iraitire kiri county ya Meru. Uge mbeca ni iji turajukirie na projects ni iji turathithirie. Iu niyo itagwa oversight. Ethirwa tugutumira 12 billion, tunenkere list yae ya mirandi. Kingi, Seneta Murungi ariuga na kugwata mbaru akari baria bakwa guti mirandi bonete nturene ciao. Indi nandi akiuga mateta jawe ari ciuria ina agaikia nontu Meru iti na ngavana ukwira. Antu babaingi bakiuga uti mantu bonete nturene, na inkuba support, na ingwitikaniria abo. So, ethira mbeca iu itari kuthithia procurement, mirandi ikinya mashinani, county government nio nibatie ithithie uu. Lakini kiuria giakwa nakio, ntina muntu o kwira, tekereza hii jambo, nontu personally ndi senator Meru. Uu ndi na issue na mahakama. Nontu ngavana ugatuika kuimpeachwa ni county assembly na senate, utibati ukinya ofisine kairi. Kinya watho bwa natural justice, utibati ukinya ofisi, ethira wina thina na process, ikiagamba kotini, wika andu. Utuma ntikumba nandi gutask ngavana uria ukawira Mwangaza mwira twe projects. Nontu thaa ii personally, uni ntigwitikia no ngavana wa Meru. Muthiene, Seneta Murungi ariuga we toka kwenda giti kiu kia ungavana thaa iji, na kugatwika na gukienda. Ariuga bagakabana ndebene mwankene jwa 2027, na baria bakethira bagikirujaira. So Kathuri tiga kwenda kwa ngavana naru kana ruju. Na gwati inkwenda kwa ngavana, tutagarazana na yule atakuwa 2027, kufa kupona. 2027. Ara Igembe na naja ibakuromba Kathuri ya ngavana. Bila Murungu akenda mpa, guti binadamu ukarigiria. Kinya ukiwa bau boriga kerere na uome anga nini nini. Kiria Murungu akwandikirite, guti muntu ujukia kiewa giaku. Ni migambo iria Seneta Murungi ethirite akiaria kiri cukuru imwe ntere cia Kithaene, kiri ntuku ya gukunguira kithomo. Nkiripotera nteto cia Weru Juma, riakwa riitwa ni Mutungi Nkare.